Hello, jirpi lapen jirpo atum. Pini neli kedamji konat adim lo ma nanglitum chinilo ma? Non jo nelitum, neli hem pen kebarlo. Lapen pini neli kedamji adim ke Khanduli pu. Mane la Assam Meghalaya border mainland lo lake Khanduli pu, laso bajar lo pini weekly bajar. Lasi pini neli ta bajar kedunji pu, lasi a-scenery hiat langmepikpik, Khanduli ke pine trees hiat dopik. Lapen ke Langhemphi ta ne parpon nangji, lasi netum non kedampo bajar an, lasi nanglitum ta nanglang tha. Lapen ke video kelang kecheng pen kejut an pajut dikhu an langnoi. Lapen ke neli channel subscribe prelang pulote subscribe ik tha. Please, please pen nanglitum a-support nangpi ik tha de. Lasi non dam ik sinang. Dambomlo non Umchera pen parpo. Umchera pardet lote Umpu pulo. Umpu pulo det lote rong avelo, Umpu det lote. Ya, Langhemphi lo. Dei lasi, nanglangdun ik noi de, kecheng pen kejut an de. Jo, lake Langsum Chingthu pulo de. Lake Khanduli atovar along lo, nanglitum Khanduli bajar nangdun pulote theklongpo. Langhemphi a-town kelut lo. Langhemphi pulo dak lo de. Langhemphi town. Paklem un-edet tahai, si. Nanglang, nanglang tu na ya. Lake bojar atovar lo. Langhemphi bojar atovar lo. Khanduli bojar ke nanglitum chinilo ko. Hala dak ke di sarpimar atum si bisi business ya ta latum si di kachepethek si di theklongji, sarpimar si ong nari hadak ke business woman. Athema chomang atum ke chinilo ke di nanglitum ta, latum ke arloso si hem kapithir latum ke. Ladak ke Umpaveng lo. Ha, apar dam non kedam ni dak ke Umpaveng bojar lo de. Speed breaker thepikpik. Umpaveng bojar. Umpaveng Koiram tovar lo di. Koiram tovar lo de itum ke. Non nelitum Khanduli an dambomlo. Khanduli along isi interesting things. Jarong thepikpik. Nanglitum theklongpo de. Yo, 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 yo. Nangtum film shooting ni pulote dak an nangdam yo. Karbi film shooting ni aphan lote dak an nanglitum lang iknon. A views langmepikpik scenery. This is all natural beauty. Gate lo dak ke. Assam, Meghalaya gate lo. Hem nangne yo. Anar tok ta yo hem nangne yo. Di advance lo. Speed breaker thepikpik dak ke. Oh, gari ta pok lo. si dampo dei, non nelitum shortcut si dampo. Tovar heno ulo ta. Chek apang. Khanduli kelelo. Na girja hem na yo. Church. Finally, we have reached our destination where we have aimed to come. Khanduli nangle-etlo, theklonglo bodi. Dak helo nelitum, nanglitum aphan nangpaklangji pu adim ke nangle chitlo yo. Bojar ta chingkir thupo mati ma. Seta langdam nang ha dei. Dak yang aphrang pasang. Mati long ma. Nangle chitlo yo Khanduli. Khanduli bojar yo. Nangle chitlo. Arlo lutdam nang dei. Arlo lutdam nang, nang nang nang. Non bojar an nelitum lutbomlo. Khanduli bojar nanglitum kevang longle atum do-o le. Neli chini lasi. Khanduli bojar nangkapaklanglo dei, nanglitum nangkedun kangtung atum dopiklang. Nangtum vang longle atum dopiklang lasi. Nangkapaklanglo, nangsi sina. ये तो लड़की का है ना? लड़की का नहीं, लड़का का। लड़का का है क्या? हाँ, लड़का का है ये तो। लड़की का नहीं। कितना है ये? 300। हाँ? 300। 300। हाँ। लेने से तो कम पूरा। Ha? Set nami ma. How much is one? कितना है ये? हाँ? 500. Oh, bojar nangdun ma? Oh, re tu phen. Non si nangkele le. Non si nangkele le. Chainong ok lang am na. Oh, la, la, la. Aphek do him ne. Oh, do, do. Oh, oh. Chomang tari re pe yo. Tari nami re da. ये कितना है? हाँ? कितना? Sanphau. We are le so san. Sanphau na? 50. Sanphau means 50. ये? Phra. Phra तो कितना? San, we are le so san. ये कितना है ये? ये 80 रुपये। 80 रुपये। 80, 80। 80। वाह, इतना ज़्यादा। हाँ? Hai, nupak re tam tam. Nupak. कितना है ये? 100, 400। कोई काटला, कोई काट लीजिएगा, कोई Khanduli along kelong tari re chet chet de. Nangtum tari nangji le te dak leng chenam no. इसलिए तो अच्छा बताया यार, सब चीज़ को। Solo. Atari re pik. Ko kape re i hanang karsun. Pak dutan di. Pak. Ku, ku. Ku lo, Pak. कितना है ये? ये? 800. Oh. Ola, nangthu. Nangthu dry fish. Ha, stove. Tari jak si ong yo. कितना है ये? How much is that? ये 650। और ये छोटा वाला? 650। 400। 400। 400। नहीं है। ये मीडियम साइज का। मीडियम साइज ना? कितना का है? ये 450। 450। 450। 450। 450 ना? ये बड़ा वाला तो कितना? ये 550। हाँ। ये पैसा nanglo porang phan. La, lapu nang. ये कितना बोला? 450। 450। 450 ना? 450 ना? हाँ, netum hem kedo, हमने ऐसा ना, स्टोव दो ले लिया, किन, दोनों लियो, एक ही है। ऐसा तीन। नहीं, ये तो टीन का है ना, ये तो स्टील का है। ये मोटा है, ये तो खाली, ये तो और थोड़ा मोटा है। Lason bang tangka. ये तो मोटा है तो। ये तो मोटा है, मोटा बेबी, है। ये नीचे वाला ना। ये तो नीचे ये तो कुछ नहीं तो, ये तो जलेबी। ये वाला जलेबी। ये तो नीचे तो ये। ये तो स्टील है ना? स्टील है तो स्टील कुछ नहीं तो। ये मोटा है। तो मैं इंचन वाला हाँ। ओ। लोहा वाला है ना ऐसा? ऐसा लोहा वाला है। ये लोहा है, ये। ये लोहा। ये तो स्टील। हाँ। नहीं, घर में एक दो है, लेकिन लोहा है। 420। सिर्फ 420। 30। 420। 400 एग्जैक्ट दीजिए। 420 का। Pasang sal chinghang hin. Oke na ye. Oke. Oke ya. Yo, ok kangthan na ka. Oh, kardi. 10 kg do, 5 kg do-ji pulo ho. Yo. मांसो करने के लिए ना, मांसो करने के लिए ना। इतना बड़ा, कितना केजी होगा ये? 5 केजीज तो होगा ना? 4 केजी। हाँ। Kove. Kove chomepikpik lo lahai ke. ये सब कहाँ से लाया? शिलोंग से या जो हाँ। दावकी का बच्चा। दावकी का? हाँ। हाँ, yo, Dawki products तो यो। हाँ। Dawki akove lo dei lahai ke. मैंने ये ना वीडियो बनाएगा ना, इसलिए। कुछ नहीं होगा। Ok line lo lake. Ok, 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 ok. Yo. Favorite beef lo. Favorite beef. Meghalaya beef famous pik mati. Hello, hello, hey. Ah, kepon-i. Beef nangpon sini. Ya, ya. 1 cup, how much? हाँ? कप ना, hala है। 1 cup. एक कप कितना है? कितना? 10, 10। 10। रुपया। घर ले जाएगा। 10 कप दीजिए। Kepon-i bo. Itu mana mana? Da chuchu nangne bo da. Packing करो, हाँ, पैकिंग। घर ले जाने के लिए। आओ ना, 10, 10। आओ ना, 10, 10। 10, 10। 10 कप। 10 कप दी। 10 कप। 10 कप। Wow. हाँ, हाँ। Beef lo. 1 केजी कितना है ये? 400। 420। Ponpe malak. Ako na, okay. Pork तो कहाँ, इधर मिलेगा ना? Pork. So aphan si nang kene ni. Lata kene bo yo, phak ok kali bo. Phak ok sapha pikpik dak ke areng he. Oh. 1 केजी कितना है? 1 केजी? हाँ। 400। 400। तो हाफ, 1 केजी 400। हाफ। आधा केजी। Malom ta sola. Sapha pik di dak ke ok he. Kiphi he. Half kg na choi bo. Half kg. 400 di. 1 kg, 1 kg di. Banta bantang na ta. Amren anta he kevan tanglo. We are le sosa. We are le Sospa. Sospa na. Phlikep. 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 Haro. Eh? Phlikep. Phli, phli, phli. Phli. Haro phli. Phlikep hua na? To phlikep, phlikep de do. Oh. Phlikep pulo si. 400 na. 400. 400. और तो दीजिए। Double plastic. ये वाला दे दो ना, प्लास्टिक, हाँ, ये वाला। हाँ, हाँ। तो ये। Nang tiun po bo. Nang paisa dak sikit na. Nasor lo, babu. Hah? Nasor lo. Baithalangso. Baithalangso. Arleng lam thek bo. Ah, dak nangkelang lo. Ada. Hello, hello, pik ke ba? Oh, cholo le. Ingsam pik ke. Ingsam. Bai pen ma. Cholo. Dei. Dei. Nangpo dei. Dah, dah. Lang-ok lo. Khana lang lo ke. Ha? Oh, alu, alu, alu. Lo, lo, mama, alu lo. Alu. Ah, alu do. Ha? कितना? Chiklo lekha, 2 kilo thanpao. Hindi, Hindi ne to. हाँ, हिंदी से बोलो। अच्छा, 1 किलो 30 रुपया, 2 किलो 50 रुपया। 2 किलो 50 रुपया। लेनी पड़े। 2 किलो दे। 2 किलो। हाँ। अच्छा, ना, सुन दो। 2 kg. Ha? Amro wala itu tapi. Arditan ka. Lagi ma. Hello. Earphone ni ada ni. Thang tapi pada. Ah, khit hen. Matar sanphao. Ha? Ni nam pante. Bang sa. Biri keduk. कहाँ मिलेगा? नीचे। Thank you. नीचे, नीचे, नीचे। Oh, sorry. Pu avelo. Pu avelo. Pu kecho bostu do. Lang, langdam sini. Alu ya daksi mele yo. Alu ya the. Disposal plate. Him kona abo. कितना है? Kong, कितना है? ये कितना? एक का कितना? ये एक कितना? Arphaw. Arphaw. We are na? Pala. 20. 20. We are arphaw na? हाँ, 20. ये वाला। Ah, kebor. Do, do, do. Artho, artho deji. Jingkoi ma? Ate. Hello. Hello. ये YouTube channel के लिए। इसको क्या बोला? ये फूलगोभी को नहीं, ये फूलगोभी को पनार से कैसे? हाँ? गोभी और फूल। हाँ, हाँ, हाँ। Thank you, thank you. कितना है ये कम? एक ठो 10 रुपया। तो तीन ठो 20। तीन ठो 20। ये तो एक ठो 10 रुपया ना? हाँ, ओ, सॉरी, सॉरी। ओह, कहाँ से लाया ये ऑरेंज? ये जोवाई का है? ये जोवाई से लाया? Atok song bu. Chalo, thi so si mi-o lapu ke. Hala son lokchen, lokchen ya, bebe. Isi pen 10 taka di. ये 20 से कितना मिलेगा? तीन से कितना? ये तीन से कितना बोला? 20। तो 40 रुपीज़ के लिए दीजिए। Hai, thi so chomi chet ya. Bag nam na na mana. Kamu dai sa ni. हाँ? 30, 20, 20 na? Arphaw na? To. होगा। हाँ, और तीन। An lo ma ponpo? 50. Free. 50. हाँ, ये 50 ना? Sangkha na? 21 kemandan. The Bluetooth device is ready to pair. Jarong the. Nam nang nang jarong the. Kethe ong mo lagi. Gi-o lagi. Gi-o lagi. Dah kethe. Dah. Jarong thepo na lo ho, jarong thepo do. Ha? Nephi nangdunri na, ne chepaklang ni te. Nephi nangdunri na. Jadong ke rilak la. Jadong ke rilak la. Ane? हाँ? 100. डिस्काउंट नहीं होगा? हाँ? डिस्काउंट? डिस्काउंट माने कम नहीं करेगा ये? 100. 100. Phone jok yelo bo, 100. Ta. Laho, laho. Laho, colour नहीं तो। ये, ये। Wait, one more. Bag a-line lo ke. Bag, bags, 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 all bags. Ha? Ha? Namna? Dai. Ha? Sial bo. Ha? Aphrang nang he. Non ne kachedam thulo. Dak Khanduli bojar abang ke la-an si joi chotlo. Non kedam thulo, dak pen hirbong lo, jo. Jorong chupoi. Bye bye Khanduli. Bye bye Khanduli bojar. Halahai ke sa hotel ya lo, sitame damdedetlo. Hi, bye bye. Paveng bojar. Paveng bojar lo dak ke na. Karbi Anglong bojar, Umpaveng mane Langhemphi bojar, weekly bojar, weekly bojar. Sang opas idalo. Ko-an lo lasi? Phli. Cup ta do bo? Phlikep. Wholesale price le yang pinoi. Dokan han wholesale price. Cup ponji, cup ta. Cup 50. Kethom nangpinoi. Lake do de. Sika kep kep ha. Lahai ho. Lahai dolo ma ho. Sika kep kep di. Lahai ke ante ho. 10 ma. Mata 10. 10 rupees, 10 rupees, 10 rupees. Video bonai bo YouTube lo ha. Kali lo leng ni lo. Mana nga cheleng nong bo. Mo-an kali nang mo-an sarpi lo bre chetheklong po leng mepik bo. Cheleng meme bo so de. Thangthe. Kene. Lahini. Parke. Langsung picnic vang ma? Netum he, kali Khanduli bojar nangkeleng do. Dak picnic vang atum. Kali. 40 lo di. Choklo. Choklo. Kene he, la vang ong atomon belek ong lo. Ekdom nukan helo, helo, ekdom. Dak ke arleng do chai hadak Khanduli hedi kesung hoi lilo. Alam thekthe. Oh, oh. Alam thekthe pin mati. Arphau pusta idi chimun no chisa. We are le budel. Dam ko dei.